Үтүө сырдынан күндү көрөөччүлэрбит, уруйдуубут айхаллыбыт эһигини саҥа күн биэриигэ бүгүн субуота олунньу бэһис күнэ. Наһаа маладьыас биһиги үлэһит күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Субуотаны өрөбүлү аахсыбакка эһиги бу сарда биһиги биэрибитин холбонон олороҕут, онон эһиэхэ уруй айхал буолуохтун. Бүгүҥҥү күҥҥүт биллэн турар ситиһиилээх буоллун, ким сынньанар, ким үлэлиир. Онтон үлэһиттэргэ баҕарабын санааҕыт барыта табыллыннын уонна анаа хото аастын бу күн күнү көрөөччүлэрбит. Онтон сынньанар дьон баһаалыста биһиги биэриибитин биһиги ханаалбытын кытта тэҥҥэ бу күнү саҕалаан сынньанын уонна биллэн турар дьиэ кэргэҥҥитин кытта бу кэлбит өрөбүллэр эһиги үрдүк таһымҥа атаарын диэн ыҥырабыт. Күнү көрөөччүлэрбит онтон биһиги биэрэбит саҕаланыыта тускул билгэтин бары күүтэн кэтэһэн олорор буолуохтааххыт. Кэлэр нэдиэлэҕэ күн-дьыл туруга хайдах буолуой? Биһиги сыралыахпытын хөп туһуохту, ону тускул эһиэхэ билиһиннэрэр. Үтүө сырданан телевизоры көрөөччүлэр. Олунньу ый маныгы күнүгэр саҥа ый төрөөтө. Бу биирдэми буолар түбэлтэ халлаан ыйа уонна халандаар сөп түбэстилэр. Ону тэҥэ Кытай Саҥа дьыла саҕаланна. Онон үчүгэй сыл кэлииһик диэн илиҥҥи дойдулар этэллэр. Олунньу икки күнүгэр киин, арҕаа, Бүлүү эҥэр улуустарга былыттаах күн турбута. Онон сааспыт тыаллаах-куустаах буолсу диэн норуот билгэтэ бигэргэтэр. Өбүгэлэрбит этэллэринэн олунньу саҥатыгар тойон кыыл дойдутугар кэлэн уйатын хаардаан барар үһү. Тыатааҕы кырдьаҕас арҕаҕар сытан эргийэр, биирдэ ытыһын саланар, бөрө үөрдүүр, ханыытын булсар. Мантан саас күн-дьыл түргэнник барар, күн лаппа уһуур, күнүһүн чаҕылхайдык күн тыгар, дьыбар тахсар, тыа сиригэр ынах төрүүр, үрүҥ ас дэлэйэр, ону тэҥэ мууһаннан сааскы муҥха куйуур саҕаланар. Билигин олунньу ый түөрт күнүттэн 10 күннэригэр дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, киин улуустарга дьэ бу суббота өрөбүл күн түүнүн 37-36 градус буолар, күнүһүн 29-31 градус, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 37-35, күнүһүн 28-29 градус буолар. Бүлүү эҥэр улуустарга Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу суббота өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр 34-33, күнүһүн 30-28 градус буолар, Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 32-35, күнүһүн 30-32 градус тымныы буолар. Эмиэ хаара суох күннэр тураллар. Соҕуруулар халуустарга, соҕуруулар халуустарга бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥэ өттүгэр 29-27, күнүһүн 21-22 градус буолар. Онтон сэрэдэ чэппиэр күннэргэ түүҥҥэ өттүгэр 26-33, күнүһүн 25-29 уонна бу күннэргэ эмиэ хаара суох күннэр тураллар. Өймөкөөҥҥө Өймөкөөҥҥө халлааммыт лаппа ылыйбыта биллэр буолла. Ол курдук субуота өрөбүл күн түүҥҥү өттүгэр 37-41, күнүһүн 34-33 уонна сэрэдэ чэппиэр күннэргэ түүҥҥү өттүгэр 35-34, күнүһүн 31-30 градус тымныы буолар. Уонна эмиэ сөҥүүтэ суох. Дьааҥы эр улуустарга эмиэ бу субуота өрөбүл күҥҥэ түүҥҥү өттүгэр 39-40 градус буолар, күнүһүн 38-37, онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 40-42, күнүһүн 38-39 градус буолар, эмиэ сөҥүүтэ суох күннэр тураллар. Аны Индигир Халыма улуустарыгар дьэ быйыл тымныйбытын тымныйар, ол курдук билигин да тымныы турар. Түүҥҥү өттүгэр субуотаар ылга 38-39 градус буолар, күнүһүн 33-34, Онтон кэлэр сэрэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 39 түөрт күнүһүн 33 32 градус буолар. Эмиэ сөҥүүтэ суох күннэр тураллар. Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар билигин түүҥҥэ өттүгэр бу субуота ылга 26 сүүрбэ күнүһүн 26 28. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 31 28, күнүһүн 29 28 градус буолар уонна көтө сылдьан кыра кыраһалыыр. Аны дьэ күммүтүгэр буоллаҕына үрдэ улахан эстиилэр бу нэдиэлэ буоллулар, ол биллэн аастылар. Өссө бу бээтинсэ күн эмиэ улахан эстии буолан ааста. Онон буоллаҕына бу ыһылга буолбатах 5 баллаах диэн, уопсайа 9 баллаах буолар саамай улааппыт онон бу 5 баллаах диэн эстии буолла. Уонна оттон билигин улахан эстиилэр суохтар гынан баран бу онус сыылаҕа чэппиэр күн эмиэ эстиилэр бааллар, маны түөрт бааллаах, онон бука диэн дьэ манна эмиэ сэрэнэн соҕус сылдьын наһаа ыраатыман, дьиэтиттэн уокуттан ырааппакка эмкитин чугас тутаһыртахына бу күнү этэҥҥэ аһарыаххыт. Сайдам санаалаах сахам дьоно, оҥорууну олохтооччу орулуур Одун хаан, ыйааҕы оҥорооччу чыҥырыыр Чыҥыс хаан, үтүө тыыҥҥытын түһэрэн күрүөлээн, бэттэх көрөн мичик гыныҥ. Туску! Күнтэн көнтөскүтүн төлөрүтүмэн, ыйтан ыйааххытын ыһыктыман, чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тускул! Бары миигин билбит дьоннорго эҕэрдэ уонна бары дьыбакка бары дьоллоох доруобай буолуҥ. Эҕэрдэ тиэрдэбин. Уонна оттон ыарыыбыт хаҥсык ыарыы суох буоллун. Уонна оттон бары доруобай дьоллоох буолуҥ. Сахабыт сирин олохтоохторун бу хаҥа үүммүт ыйынан ааспыт бырааһынньыктарынан барагытын итиитик истиҥ эҕэрдэлиибин. Онно тутук чөпөтонно миим билбит аймахтарбар, бары бар дьоммор привет, истиҥ эҕэрдэ. Саҥа күнүнэн күндү доҕоттор, миин билбит дьоннорго привет. Передаю всем привет, всем телезрителям, всем людям, друзьям своим. Желаю, чтобы этот день принес вам много удачи. Желаю удачного дня, чтобы у вас всегда было хорошее настроение. Саҥа күн биирии көрөөччүлэрин, Сахалин олохтоохторун саҥа үүммүтүнэн эҕэрдэлиибин. Саҥа үүммүт ыйынан, саҥа үүммүт күнүнэн саас кэлин чугаһаан иһэринэн барылары эҕэрдэ, здоровый буолун. Всех жителей города Якутска, а также жителей республики горячо поздравляю с новым днем. Желаю всем иметь крепкое здоровье, иметь уютный теплый очаг семейный. Всех поздравляю, спасибо. Саҥа кэлэн иһэр сааһынан эҕэрдэлиибин, Хахарин олохтоохтон бартын, чэгиэн чэбдик доруобай буолуҥ, бэйэҕитин харыстаныҥ, бу ыарахан кэмҥэ, уонна барыта этэҥҥэ буолуо диэн эрэллээх буолуҥ. Сүүрүү доруобуйаны чэбдигирдэр ис туругу бөҕүргэтэр диэн санаалаах Таатта улууһун Ытык Күөлүн олохтооҕо, индивидуальный предприниматель Снежана Варламова сүүрүүнү хобби оҥостор. Бу туһунан биһиги бири дэлээхтэрбит сырдаталлар. Кыһын сүүрэр халгына чебайы. Аха. Онна был да хоох диэт наһаа үчүгэй. Онна осанан халгына киһи доруобуйатыгар туһалаах диһаныыбын. Бу курдук сүүрэр дьарыгын Снежана үс сыллааҕыта саҕалаабыта. Ол эрэн тоһуттар тымныыга былырыыҥҥыттан сүүрэр. Бу иннинэ буулдьалаах саанан ытыынан эмиэ бэрт ситиһиилээхтик дьарыктаммыта. Онон спорт дьоҕус бизнестээх эдэр ийэҕэ олоҕор дьоһун миэстэни ылар. Хосуна легкая атлетика доруобуйаҕа туһалаах диэн бэйэм хэмээрэн кырата для любитель быһыытынан сүүрэн хаалаабытым. Онно именно легкая атлетика сүүрэгэ киһи тыынын таһаарар. Онно Хосун чебаевит. Быйыл Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыт тымныы оройо кыһыҥҥы экстремальнай сүүрүүгэ Снежана аан бастакытын сүрэхтэннэ. О, трассата тух по пересеченной местности буолбута, ол иһин трассата төмөртө хоҕус этэ. Халтараан онно хаар үксэ ортотунан, ол иһин сүүрэргэ эрэйдээх баайата. Оннотон халгына олох атын. Аха, халгына бу иһинэ холобур бүгүн биһин 2 градуста, холобур дии билин биһин 2, халгына хымнаҕас дии, Өймөкөөҥҥө ынырык ыарахан халгыннаах. Киһи хатаамнык тыыммат. Тыынаҕын, но хатаан халгын киирбэт. Интириэһинэй баай билин холобур манна сүүрдүм наһаа үчүгэй дии, биһиэнэ дойдубут хымнаҕас баай халгыннаах. А так, үчүгэй баай тэрээһин буолла. Наһаа бары сөбүлээтибит. Онно 5 километрга кыттынным. Онно бэйэм абсолютныйга 5 километрга үс миэстэ буоллум. Чүөчэлэргэ бэйэм возрастар бастаатым. Бу бастакы холобур тымныыга сүүрээһиним уонна результат көрдөрбүттэн дэсэ үөрэбин, дэсэ киһи дьарыктаныан баара күүскэ. Дьарыкпын 15 мүнүүтэ сүүрүүттэн саҕалаабытым. Билигин күн өрүүрүү биэстии алталыы километры эргийэн кэлэбин диир. Кэргэнэ сүүрүүк Альберт Варламов нэдиэлэтээҕи дьарык былаанын бэлэмнээн көх-нэм буолар. Кыайыыларга кынаттыыр тус тренерэ. Кыраттан хаалыахха наада. Сразу бу ыл 5 километр диэн сүүрбэккэ таһадьа холобур сүүрбэ мүнүүтэ сүүрүүн да итинник кыралаан ый аайы эбэн иһэҕит. Оннуттан дьоннору да этиэмэтэ таһадьа сүүрүү наһаа үчүгэй. Аха, холобур түбиһэхэ саалбыт даҕаны кыралар дии, ол иһин киһи таһадьа сүүрэрэ намного үчүгэй. Мантан саас сүүрүктэрэ араас таһымнаах күрэхтэр күүтэллэр. Онон өрүү бэлэм турукка сылдьыы, дьаныардаах дьарык, тус рекордтары тупсарарга үгүс үлэ эрэйиллэр. Вера Матвеева, Степан Растыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатыгар бу соҕотох хаски боруода ыттары көлүйэн үөрэтэн, эрчийэн күрэхтэһиигэ бэлэмниир Саргылаана Шестакова ураты сэдэх дьарыктаах. Кэрэли оҕону эбии үөрэхтээһин киин педагога Мин түөрт атахтаах доҕорум диэн куруһуогун тэрийэн мантан саас оҕолору наартаннан хатааһылатар уонна үөрэтэр баҕа санаалаах бу туһунан биһиги бириделээхтэр битэйханаан бэлэмнээбит сюжеттарын болҕойуҥ. Сэдэх ураты дьарыктаах Саргылана Шестакова оҕо эрдэҕиттэн ыттары олус сөбүлүүр буолан, хаски боруодалаах ыттары соҕуруу куораттартан атыылаһан, эрчийэн үөрэтэн, кыһынын анал спортивнай наарталарга көлүйэн нэдиэлэҕэ үстэ дьарыктыыр. Майалааһын киэҥ ньуурунан боруода ыттар дуоһуйа сүүрэллэр. Кыһынын наартанан, сайынын спортивнай анал бэлисипиэтинэн киэҥ алааһы тилийэ көтөллөр. Шлейкаҕа кэтэрдэҕин уонна подтяг быаҕа хайаан бараммын состоробун. Ону билисипиэти үчүгдүк соһоллор. Уонна ыт уосын лево-право стоп диэни билиэхтээх, ону үөрэтиэхтээххин. Саргылана аан бастаан 2016 сыллаахха аргыһын Благовещенскайтан атыыласпыт. Билигин кини доҕоро номнуо алта сааһын аһан, кырдьаҕас ыттар кэккэлэригэр киирсэр. Оттон икки саастаах Рубигин 2020 сыллаахха Ставрополь куорат питомнигыттан аҕалтарбыт. Рубин эдэр ыттарга киирсэр, кини олус сэниэлээх, түргэн-тарҕан хамсаныылаах ыт буолан, күрэхтэргэ ордук барсар диэн хаһаайката хайгыыр. Бу ездовой шлейка диэн туох размеринэн барытын сакаастаан ыытаҕын. Шлейка уола да барыта ыкка батар диэн буолбатах. Ону таһынан бу амортизатор диэн бар. Ыт мантыга да суох айаннаабат. Били сиһин өлөрөр. Таах быаҕа бардаҕына били түргэн бааты хонностоллорбат да. Онно бу аһыычча онтубатын чэпчэтэн биэрэр. Хаски боруодаттар майгылара сымнаҕас буолаллар, Саха сирин кыһынын тулуйумтуолар. Эбиэс хааһыны эттээн буһаран аһаталлар, эбии битэмиин сиэтэллэр. Кэрэли оҕону эбии үөрэхтээһин киин педагога Саргылана Павловна Мин түөрт атахтаах доҕорум диэн куруһуогу тэрийэн, мантан саас оҕолору майалааһыгар наартанан хатааһылатар, үөрэтэр баҕа санаалаах. Канада атласпытым бу бар Новосибирскайтан. Манна булаана бу иккиттэн үөһэ ыкка аналлаах. Манна оҕолор биле олороллор. Манна киирэн олороллор. Олорор. Саргылаана бу умсугутуулаах сэдэх дьарыгын өссө сайыннарар, кэҥэтэр уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ көҕүлүүр киэҥ былааннаах. Зоя Герасимова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги биэриибитин салгыахпыт кып-кылгас тохтобул кэнниттэн биһигини кытта бииргэ буолун, ханна даҕаны ыраатыман. Күндү көрөөччүлэрбит махтанабыт биһигини кытта бииргэ бу субуотаны аахсыбакка көрө олороргутугар уонна биллэн турар ситиһиилээх үлэни баҕарабыт бүгүҥҥү күн үлэһиттэригэр. Үгүс дьон сынньанар, онтон сорох дьон үлэлиир, ол үлэһиттэр эһиги буолаҕыт, наһаа маладьыастаргыт олох кытаатын, Сахабыт сирэ сайдарын туһугар түһүн тахсын, үлэлээн-хамнаан диэн ыҥырабыт. Ким үлэлиир, ол биллэн турар дьоллоох. Дьоллоох көрөөччүлэргэ эһиэхэ өссө истиҥ эҕэрдэ буолуохтун. Онтон бүгүн күнү доҕоттор быһа эфирга 9 час түрдүн 5 мүнүүтэҕэ биһиги ханаалбытыгар бастакы вице-премьер Дмитрий Садовников уонна министерстибэлэр бэрэстэбиитэллэрэ транспорт суол хаһаайыстыбатын баһаартан сэрэхтээх буолуу боппуруостарын ырытыахтара. Быһа эфирга биһиги ханаалбытыгар бырабыылыстыба отчуотун көрүн диэн ыҥырабыт. Өскөтүн эһиги ыйытыылаах буоллаххытына 32 01 11 нүөмэргэ биир бириэмэтигэр эрийэн кэлэҥҥит эһиги бу тустаах министерстволарга бэйэҕит боппуруостаргытын ыйытыаххытын сөп. Быһа эфиргэ бүгүн 9 час 4-5 мүнүүтэҕэ биһиги каналбытыгар. Онтон биһиги биэрибитин салгыытабыт. Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин туйгуна, оҕо суруйааччыта, олохтоох ааптар Дария Васильева Амма Даайыс төрөөбүтэ 70 сааһын көрсө республикатааҕы дьиэ кэргэнинэн хоһоон ааҕыытыгар күрэх ыытыллынна. Бу туһунан салгыы болҕойуҥ. Дария Егоровна Васильева Амма Даайыс оҕо уһуйааныгар төрдүн сыл устата музыкальнай салайааччынан, иитээччинэн үлэлээбитэ. Ону таһынан 17 сыл устата Даайыс оҕо телестудиятын үлэлэппитэ. Дария Егоровна өр кэмҥэ оҕолору кытта алтыспыт буолан, оҕолор толкуйдарыгар олоҕурбут санааларын, иэйиилэрин, туохум сугуйалларын, тугу таптыылларын билэн, кинилэргэ анаан айбыт хоһоонноро, остуоруйалара үгүс элбэх. Даайыс оҕо телестудията диэни үлэлэтэммин оҕо эфиргэ таһаарбыппыт. Ити буолаан барыта оҕо саҥата сайдарыгар, ситимнээх саҥата сайдарыгар, дорҕоонноохтук саҥарар буоларыгар, чуолкайдык саҥарар буоларыгар. Бу билигин бу хоһоон диэн эмиэ оҕо үрдээх туһалаах. Кини буолаан мынык өйдөөн хаалар дьоҕура итиннэ үрдээн сайдар. Уонна оттон оҕо олох бэйэтин төрөөбүт тылын имири хомору саҥарыахтаах буолар. Суруйааччы 70 сааһын көрсө Василий Жожиков аатынан Амматааҕы оҕо библиотеката Амма Даайыс хоһоонноругар республикатааҕы дьиэ кэргэнинэн ааҕыы күрэҕин тэрийэн ыыттылар. Бурдугу үүннэрэн саарчы быһаран, комбайн көлөнү көлүйэн таһааран, бааһына устатын тухары сүүрдүөхпүт. Сыл ахсын өрөгөй үүнүүнү ылыахпыт. Чэрэ доҕоттоор, үөрүөҕүн, көтүөҕүн, улууспут үөрүүтүн үрдэтэн биэриэҕин, ыллыаҕын, тойуоҕун, хоһоонно айыаҕын! Республика араас муннугуттан сүүсчэкэ дьиэ кэргэн кытынна. Манна Сунтаартан, Чурапчыттан, Тааттаттан, Үөһээ Бүлүүттэн, Горнайтан, Ленскэйтэн, Дьокуускай куораттан, Амма улууһуттан кытыннылар. Күрэх сүрүн сыалынан дьиэ кэргэнинэн ааҕыыны көҕүлээһин буолар. Онон күрэххэ дьиэ кэргэн көхтөөх кыттыыта сүрүн оруолу ылла. Дорҕоонноохтук ааҕары, ураты быһыылаахтык толорору уонна көстүүмнэрин, атрибуттарын төһө туттубуттарын көрөн сыаналаатыбыт. Оны хаама үчүгэй диэн аҕалар кыттыбыттар аҕай. Аҕа оҕо бар, ону көрөргө үчүгэй баайа. Куба харга маарынныыр Маарынныыр, маарынныыр. Хаар кубаһа майгынныыр Майгынныыр, майгынныыр. Кырдьык кырдьык кинилэр иккиэн кылбаа маҕаннар, кырдьык кырдьык кинилэр иккиэн наһаа Онтон Дария Егоровна бэйэтэ күрэххэ элбэх кыттааччы кыттыбытыттан олус үөрбүтүн, итиэннэ дьиэ кэргэттэр хоһоон ааҕытыгар сүрдээх айымньылаахтык уонна эппиэтинэстээхтик сыһыаннаспыттарын бэлиэтээтэ. Төрөппүттэргэ этиэм олох итинник оҕолоргутун үчүгэйдик хото имири хомуролох аахтарын хоһооннордо эһиги наадыйар буолахын мин өссө даҕаны элбэх хоһоону эйиэхэ суруйан утары уунуоҕум. Субу курдук талааннаах суруйааччы, киэҥ хайысхалаах айар үлэһит Дария Васильева Амма Даайыс оҕо ыраас хараҕынан олоҕу анаарар, Оҕо чуораан саҥатынан чугдаара чуопчаарар олох кэрэтин, дьиктитин арыйар айымньылары өссө да айа, суруйа турдун. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениетэ, Амма. Айылҕа таайыллыбатах таабырына сэдэх көстүүтэ игирэлэр өрүү болҕомтону уонна кэрэхсэбили ылаллар. Игирэлэр тустарынан мин биир идэлээҕим Сардаана Худогизова бэлэмнээбит матырыйаалыгар. Хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ саҥа киһи күн сирин көрүүтэ үгүс үөрүүнү аҕалар. Оттон хас эмэ оҕо тэҥинэн кэлиитэ бу өссө үрдүк дьол. Айылҕа таайыллыбатах таабырыннарыттан биир сэдэх көстүүтүнэн игирэлэр буолаллар. Биир күҥҥэ, биир кэмҥэ төрөөбүт үүдүкчү дьон өрүү киһи аймах сэҥээриитин, биһирэбилин ылаллар. Ийэ иһигэр икки, үс, түөрт, онтон да элбэх оҕо тэҥинэн баар буолуута игирэ диэн буолар. Статистика көрдөрөрүнэн аан дойду үрдүнэн ортотунан 100 мөлүйүөн кэриҥэ игирэ баар. Саамай элбэх игирэни Африка дьахталлара оҕолоноллор. Игирэнэн үксүн саастаах дьахталлар хат буолаллар. Хайа баҕар игирэнэн хат буолбут кэрэ аҥар буор кутугар олус күүстээх тургутууну ааһар. Иккиэн кыргыттар буолуохтарын тэҥинэн иккиэн уолаттар буолуохтарын сөп. Хааннарын группалара тэбистэн, резустара тэбистэн, тас көрүҥнэринэн олус майгыннаһар буолаллар. То есть клон курдук диэн. Икки яйцеклетка таҕыстаҕына сперматозоидын элбэх и бу холобура оплодотворение баран кини бу маткаҕа икки тэҥинэн сыстаннар икки игирэни биэрэн сөп. Наука этэринэн, игирэлэр диэн олох ураты көстүү. Игирэлэр ийэлэрин иһигэр биир эбэтэр тус-туһунан хааҕа сылдьыахтарын сөп. Арчыннаах алгыс курдук биир сымыыттан тахсыбыт, биир уу хааҕа сылдьыбыт игирэлэр үүтүкчү буолаллар. Матрена Гаврил Винокуровтар дьиэ кэргэҥҥэ уолаттар бастакы оҕо буолан күн сирин көрбүттэрэ. Кыра эрдэхтэриттэн дьахтар итин үчүгэй бай хадер айылҕа туохтаан анаан биэрбит курдук кинилэр тэҥҥэ ытаабат холобура биирдэрэ ытыыр кэмигэр биирдэрэ арыый спокойнай буолар игирэлэр аха аймахтарбытыгар бу кэргэним аймахтарыгар бииргэ папатын кытта бииргэ төрөөбүт дьоннор игирэлэр уонна мин өттүбүттэн эмиэ ийэм өттүбүттэн эмиэ оннук игирэлэр бааллар. Бастакы бириэмэҕэ араарбатаҕым, сатаан араарбат этим туохтарынан. Тэн мэҥнэринэн эрэ билэр этим. Мэҥнээхтэр иккиэн тус-туспа. Ол мэҥнэринэн араарар этим. Ийэлэр баҕар точно билэр табаарчын бу алгыс диэн. Тон туох бастакы оттон оҕолорбут буолан үрдээх таптаан таптал улааппыт оҕолор бу. Киһи барыта вопрос ыйытар хайдах этэй, төһө ыарахан этэй, төһө уустуктаах этэй, төһө проблемнай этэй диэн курдук. Э, хуох, биһиэхэ оттон тэҥниир туохпут суох бастакы оҕолорбут игирэлэр буолан. Билиҥҥи үйэҕэ медицина сайдан, олохпут уларыйан игирэ балайым элбээтэ. Оттон Жанналаах Ганна оҕо саастарыгар игирэ сэдэх көстүү буолан, уопсастыба өттүттэн ордук болҕомтону, сэҥээриини ылбыттар. Кыргыттар төрүөхпүттэн чугас истиҥ дьүөгэлээхпэр дьылҕабар махтанабын диэн девизтээхтэр. 25 мүнүүтэ эрэ быысаһан да төрөөтөллөр, Ганна кырабын дэнэн улааппытым диэн билинэр. Биһиги эрэлээх буолан төрөөбүт буоламмыт, саамай чугас доҕордоохпун. Ыарахан кэмҥэ көмөлөһүө диэн билэбин, эрэнэбин. Барыта атын буолар. Характер бут атын. Түбэ көрөр бүтүөр эрийбит эмиэ атын курдук. Эрээри оҕолорбут араарбаттар. Утуйааттаҕына холобура Жанна кэлэн ыллаҕына миэхэ кэлбэт буолан хаалаччы. Атыҥыра сыта кыраһынча. Онно мээнэ киһиэхэ барбат. Аны биирдэ буоллаҕына аҕабыт эппитэ. Таҥаскытын ацтаһан көрүҥүтүй диэбитэ. Аны ацтаспыппыт. Онно киниэхэ кэлбэт, точнее эмиэ кэлбэт, киниэхэ барар ыйым буолан хаалбыт. Мин кэргэним игирэҥэрдээх. Онон кыыһым икки паапалаахпын, икки маамалаахпын диир. Паапатын да араарбат, мааматын да араарбат. Айылҕа таайыллыбат таабырынын игирэлэри куруук бииргэ ылынабыт. Ол эрээри хас биирдиибит, ол иһигэр игирэлэр эмиэ, бары тус-туһунан хатыламмат киһи буолабыт. Сардаана Худогизова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Кэнники кэмҥэ бэйэ дьарыктаах буолуу ахсаана дьон элбээн иһэр, биһиги онтон биллэн турар үөр эбит эрэ. Кинилэр бу араас хайысханы ылсан нэһилиэнньэҕэ араас өҥөнү оҥороллор. Холобура, Дьокуускайга Айсен Борисов дьиэ ис бараанын оҥоруунан дьарыктанар. Бу туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит бэлэмнээбит материалларыгар. Бу перегородка оҥордубут. Биэҕэ, то есть уһуна 2 метра биэһин, это метр двадцать шириной. Айсен Борисов кыра улахан долбуурдардаах быыс сабыыны бэс мастан кырыылаан баран аны лаахтаан ньалҕаарытыаҕа. Аҕатыттан эһээтиттэн утумнаабыт уһанар дьоҕура билигин кини айаҕын ииттэр сүрүн дьарыга. Дьон хайдах үлэһэринэн дьиэ ис бараанын ыпсаран-хопсорон, муостатын остуол ньуурунуу көннөрөн, эркинин эмиэ оҥорон биэрэр. Например, дьиэ киирэбит ламинат тэлгэхтэр маҕараллар. Ону муосталара кривой буолааччы. Ону бастаан муостаны бартын ыһабыт, көннөрөбүт, тугун балкаларын көннөрөбүт, онтон утеплей гынабыт, хайыбыт, онтон муостатын тэлгиибит. Фанера уурабыт или ОСБ, онтон ламинат тэлгиибит. Ол таҕыста даҕаны плинтус сохтуур, онтон сразу стены көннөрбүтүн барабыт. Киин куоракка үгүс ыал чааһынай дьиэлинэн мэндиэмэннээх гына туттарар. Дьонно көнө уонна араастаан эриллэн тахсар кирилиэһи оҥоттороллор. Үктэлэ бөҕө-таҕа гына чиргэл тиит мас буолар. Онтон туорай тутуһар маһын тирэх атахтарынан киэргэтэр. Бастаан ону фанераҕа халыыбын быһар, онтон дууп эбэтэр бэс мастан станокка эрбэтэн хат-хат аалан, лаахтаан, кырааскалаан кэбиһэр. Маһын куурдабыт, маһын куурдан баран матыл кыйдыыбыт бу оннук бастаан маны брусок болор буллаа примерно метр, 3 метр уһуннаах. Онно ылан маны туруоран баран вытачиваем. Бастаан бу төгүрүгүн оҥоробут, онтон сытын бартын кыһабыт. Айсен уһаммыта син балайда буолбут Курскай уобаласка анаан үөрэнэн бастаан урбаанньыт этэ. Онтон бү күһүҥҥүттэн бэйэ дьарыктаах буолбут, социальнай сөбүлэҥ түһэрсэн 205 тыһыынчаҕа кыра инструмент ылыммыт. Билигин түһээнин нолуогун көтүппэккэ төлөөн иһэр. Учетка тураргар налоговыйга тиийэн или бэйэн телефонгар приложение качайдыын бу налог диэн. Доходкун бартан хуруйан иһэн қақсқа кирбитин. Очону бәгер ааҕын таһараллар. Онтон налог, например, физлицоттан 4 бырыһыан, юридическое лицо буоллаҕына 6 бырыһыан налог. Ый төлүүгүн. Республикаҕа күн бүгүн 15 тыһыынча киһи бэйэ дьарыктаах буолан үлэ үөһүгэр сылдьар. Ол иһигэр Айсен Борисов күннэтэ этэргэ дылы маһы кытта өрө тустар. Сөбүлүүр хайысхабын таба тайанан төһө кыайарынан кэҥэтэн иһиэм диэн көрсүһүүбүт түмүгэр санаатын туомтуу тардан этэр. Екатерина Мосова, Артем Алексеев, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит хомойуох иһин хоруона хамсыга аан дойдуну сатыылаабыта номнуо үһүс сыла буолла. Билигин бары билэргит курдук улахан дьоҥҥо эрэ буолбакка, оҕолоро эмиэ бу ыарыыга сутуллар буоллар диэн бэлиэтээн этиэххэ наада буолар. Ол биллэн турар олус диэн хомолтолоох. Онтон бу 12-титтэн 17-тигэр диэри саастаах оҕолорго баҕа өттүнэн быһыыны туруоран саҕалаатылар. Ханнык вакцина оҕолорго ордук барсарый, итиэннэ туох уратылааҕый бу вакцинаҕа? Бу туһунан кэлэр сюжетка. Ааспыт сыл бүтүүтэ Гам Ковид Вак М диэн улаатан эрэр оҕолорго аналлаах Россиятааҕы саҥа вакцина тахсыбыта. Сүрбэ биирдии хонук быысыһан икки компонены туруоруллар. Састааба улахан дьон киэниттэн уратыта суох, арай биэс төгүл дьайыыта кыра. Бастаан кэлээт даҕаны кинилэри көрсөллөр, сыгынньахтаналлар, анкетаны толороллор, онтон педиатр быраас көрөр. Ол педиатр быраас көрбүтүн кытта вакцина ылаллар, уонна 30 мүнүүтэ кэтэһэн олоро түһэллэр. Спутник М вакцина бу биэс төгүл чэпчэтиллибит вакцина. Оҕолорго улахан дьайыыта суох, оҕолору бу хаҥа ыарыттан харыстыахтаах. Дьокуускайга оҕо айымньытын дыбарыаһыгар биир кэлим вакцинальнай киин үлэтин бээтинсэттэн саҕалаата. Манна бастакынан кыһыл зонаҕа үлэлиир медиктэр оҕолоро быһыыны ыллылар. Ирдэбил барыларыгар биир, оҕо доруобай, дьарҕа ыарыта көппөтөх, аллергията суох буолуохтаах. Иммунизация пууна бэнидиэнньиктэн чэппиэргэ диэри сарсыарда тоҕустан күнүс 16 чааска диэри үлэлиир. Оҕо организма туох эдэр иммунитета иин үчүгэй буолан үчүгэйдик туох-туохтаах антителалара сайдыахтаах. Кыратык температуралара тахсыан сөп, кыра недомогание иин буолуон сөп. Ол барыта обычная реакция организма диэн буолар. Вакцина улуустарынан эмиэ тарҕанар. Ол курдук Хаҥаласка Спутник М бэһин дозата тиийдэ. Улууска биир бастакынан быһыыны 16 саастаах Николай Павлов ылла. Ну, до этого я еще не болел ковидом, и поэтому я решил обезопасить себя от этой болезни и также своих родственников ближних. В пятницу я получил первый компонент, и у меня, в принципе, самочувствие было хорошее. Второй компонент я буду получать 21 февраля. Бастакы икки күн кинини кэтээн көрбүппүт. Бастакы күнүгэр кини температурата туоҕа барыта үчүгэй этэ. Арай бэлиэтэнэн көрбүтэ кини ылбыт илиитигэр быччыҥнара ыалдьыбыттара. Билигин кини туох самочувствиета үчүгэй, туох да жалобата суох. Быһыыныларга ким да күһэйбэт, төрөппүт уонна оҕо бэйэтин өттүттэн сөбүлэҥ баар буллаҕына пааспарын, СНИЛСын, полиһын илдьэ анал пууннарга тиийэрин күүтэллэр. Оттон Николай Гамалея атынан киин дириэктэрэ Александр Гинзбург иһитиннэрбитинэн, аны сүүрбэччэ хонугунан алталарыттан уон биирдэригэр диэри саастаах оҕолорго бу ыарыттан утары вакцина чинчийиитин саҕалыахтара. Юргана Егорова, Евгений Тайтонов, Виолетта Засимова, Семен Семенов. Саҥа күн. Горнай улууһугар эпидемиологическай балаһыанньа сытыырхайан, уустугуран волонтердар үлэлэрин сөргүттүлэр. Баҕалаах дьоҥҥо сүрбэттэн тахса баҕалаах дьон олохтоохторго кэлэн көмө оҥороллор. Самоизоляцияҕа олорор дьоҥҥо уонна алта уонтан үөһэ аҕам саастаахтарга волонтердар сайаапканнан продукта, эмп-том тиксэрэн көмөҕө кэлэллэр. Улуустааҕы киин балыыһаҕа кол-киин арыллан үс-түөрт волонтердар сайаапкалары хомуйаллар. Мин кыыһым балыыһаҕа үлэлиир, ол иһин бу балыыһа үлэтин наһаа элбэх диэммин көрөбүн, ол иһин бу олорор кэмитиэртэ балыыһаҕа көмөлөһө кэллибит. Детсад үлэһиттэрэ. Звонок бөҕөтө киирэр эбит. Бүгүн уже уонча буолла бу уону эрэ ааста даҕаны. Ото миэхэ оннук бу регистратор кыс көссө элбэх кэлтэ. Саамай сүрүнэ буоллаҕына туохха сытар кинилэр бэлэм ырыцыбы биһиэхэ биэрэллэр. Ол ырысыабы биһи балыыһаттан ылан бараммыт аптекаҕа илдьэн биэрэбит. Аптекаҕалар буоллаҕына ырысыабынан көрөннөр биирдии тус-туспа маннык наардаан биһиэхэ бэлэмнээн биэрэллэр. Ол бэлэмнээбиттэрин баран ылан бараммыт, дьэ биһи манна аадырыстарынан көрөммүт, тыыран ырысыабынан хайаан бараммыт, дьэ ол аадырыстарынан сылдьан тарҕатабыт. Күннэтэ отучча сайаапканы волонтердар тыыран-наардаан, суһаллык ыйыллыбыт аадырыстарга тиксэрэллэр. Аҥардас бастакы биэс күн иһигэр сэттэ уонта тахса сайаапка киирбит. Били иһэр утахтаһалар эрэ. Аха, боростуой биэстээх биэс килэлээх ууда. Яблочнай дуу, туох. Яблочнай ордук этэ. Дьиҥинэн били. Икки килэлээх да? Уопсайа пока хүрбэ биэс, хүрбэ волонтер буолан үлэлии сылдьабыт. Ону таһынан билигин управление образованиелар хас күн аайы үстүү киһини волонтерствоҕа көрө сылдьаллар. Биһиэхэ доброволецтар баалар автоволонтердар, бэйэлэрин массыыналарынан күн аайы кэлэннэр сүүрсэллэр. Дьаҥ тарҕаныыта элбии турарынан, волонтердар бары хааччахтыыр миэрэлэри тутуһары умнубакка, тус бэйэни уонна тулалыыр дьону харыстыырга ыҥыраллар. Михаил Мандушкай Михута, Аделина Тастырова, Бэрдигэстээх, Горнай. Күндү көрөөччүлэрбит, биэрэбитин салгыы өссө төгүл баргытыгар үтүө сарданан дойдубут салгына тупса турдун, ыраас санаалар эһигини ыҥыра турдуннар, үтүө тыллар кынат буоллуннар. Бу үмүт күҥҥэ эһиги чугас дьоҥутугар үтүө тылы этин, оччоҕо кинилэр биллэн турар бу үтүө тылынан кынаттанан өссө үрдүгү, кэрэни сырдыгы дабайыахтара турдаҕа. Билигин салгыы сюжеты болҕойуҥ, бэйэ дьарыктаах буолуу социальнай контрагын түһэрсэн олохторун тостууларыппыт дьон олус элбэх. Олортон биирдэстэрэ Үөһээ Бүлүү улууһун нэһилиэгин маска ууһа Семен Васильев 204 тыһыынча суумманы ылан араас станоктарынан станоктарын туттар тэриллэри толору хааччынан билигин кини оҥорбут үлэлэрин дьон утары ыла турар. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжетка. ЧПУ станокки для начинающих сабыдыһаалааччы туттар компьютерная бэйэтэ программалаах хаяммын холуба маннык туохтарын хаһар оһордору барыта бэйэтэ хаһар. Үөһээ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгин олохтооҕо айар айымньылаах, уһанар дьоҕурдаах Семен Андреевич Васильев. Кини бэйэ дьарыктаах буолуу социальнай контракт түһэрсэн мастерской арыммыта үһүс сыла буолла. Араас эйгэҕэ барытыгар холонон көрөн, кини билигин барытын сатыыр маастар диэххэ сөп. Сүрүннээн маһынан үлэлиир эрээри, тимири, мууһу, көмүһү да боруобалаабыттаах. Тоҕуон сылларга юбилейга үөрэнэн кэлэн бараммын манна оҕолору дьарыктыы сылдьыбытым. Ювелирнай дело диэн. Онно Үөһээ Бүлүүгэ миэстэлэспиппит, куоракка тиийэн миэстэлэспиппит. Онтон оҕолор улаатан бараннар биир уол көмүсчүт буолбута. Уонна оҕолорум иһин уһаналлар. Биирим хабаасчык буолаабыт, биирим буоллаҕына эмиэ уһанар. Билигин кэнтиккээн баран ити ыһыахтыыр иһийдэринин оҥоро сылдьар уолум. Бу кэлин самозанятость программата диэн баар буолбут диэбиттэр. Ол миэхэ биһин биэрбэттэрэ буолуо диэммин били көрдөөбөккө ыртаам дии. Онтон бу администрациялар бэйэлэрэ ыҥыраннар бу манныка кытын уһанар эрэрин тугун да уһуох диэннэр баһылык уонна баһылык холбуйааччыта буоланнар сүүрэн-көтөн самозанятость гос били госконтрактынан 204 тыһыынчаны ылбытым. Ол иллэрээ сыл этэ. Уонна ылан баран Бүлүүттэн бараммын установок бөҕөтүн Үөһээ Бүлүүттэн эмиэ атыласпытым. Эргэ дьиэни көтүрэн, көһөрөн аҕалан тиэргэнигэр үс да сэттэ аҥаардаах мастерской туттубута билигин толору уһанар тиэхиньикэ арааһа. Наадыйарын барыта баарга дылы диир уонна инникитин кэҥэттэр былааннаах. Оһох ыйын туппатах киһи буоллаам дии. Киһи хайатаана бэйэтэ хайыыр эбит. Оһох тута охсоммун, хайааммын, биир айын иһэ киирбитим. Киирэн баран били дьон билбэт улаханнык били уһанар диэн. Дьон сакаа киирдэҕинэ буоллаҕына киһи бэйэтин аһайдар эбит. Били хакаастыыллар ону хатаабаппын диэбэккин. Сахайдары оҥорор инибин диигин онтон били хатанна да хатана киирэн барар эбит. Били эбии киһини ыламмын үллэппит киһи диэммин ити куораттан биир табаарыһым кэлиэхтээх. Куоракка үлэлии сылдьар. Ону ол кэллэҕинэ манна били үлэлээн уһанан өссө хайдыбыт киһи диэн бастыскай булаатынарыахпын барам. Бу маннык чуппуу станогу улахан ылбыт киһи диэммин. Уус токарнай станогар көннөрү мас иҥиннэрэртэн саҕалыыр, онтон түмүгэр араас дьэрэкээн хоҥордоох саха былыргы сэбэ-сэбиргэлэ дэйбии тутааҕа чочуллан тахсар. Сатыыр киһилиитигэр ханнык баҕар көннөрү мас кырбаһа чопчу уларыйан, тупсан, туһалаах малга кубулуйар. Зато уһанар киһи иһин бит творческай киһи буолан туга диэххэ көрүүтэ туга отой уларыйар эбит. Бу сааһырдаан аайы кэрэни барытын көрө сылдьар буолар эбиккин. Ойугар таххына эбэтэр хаһыаты, журналы тугу иҥ көрдөххүнэ барыта били үчүгэйин эрэ көрө сатыыр эбиккин. Онно санааҥ да тугуҥ барыта туох буолар эбит. Тугу оҥорбут киһи бэйэм кэннибиттэн оҥорон тугу хаалларбыт киһи диэн киһи үчүгэйи хааллара сатыыр эбит кэнниттэн. Оттон мин пока онно тиийэм ыраах буолла билигин даҕаны. Хороҕор били уһаммат иһин кэмнэрим бар буолаллар. Оччоҕуна били оҕо сылдьаммын эмиэ биир убайдаах этим. Ол убайым буоллаҕына Телевизор ини оҥорооччу. Онно мин кып-кыра оҕону батыһыннара сылдьааччы. Ону көрөммүн пайка, бастаан пайкалыыр буолаабытым, оскуолаҕа сылдьаммын. Онтон ол кэнниттэн ити телевизордары хаста да хасыһаммын бэйэм билигин холобура нэһилиэгим дьонугар буоллаҕына били туохтарын алдьаннахтарына эмиэ аҕалан оҥоттороллор. Ордук истэнэр электрическэй массыыналары аҕалаллар. Бытовой техниканы эремиэннии эремиэнниибин. Уһаныы араас өрүтүн баһылаабыт дэгиттэр уус Семен Васильев айар дьоҕурун өссө эбии сайыннаран, сөбүлүүр дьыалатын кэҥэттэн, санаабыта сатанан, толкуйдаабыта туолан иһэригэр дьулуһар. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саҥа күн, Үһээ Бүлүү. Күнү көрөөччүлэрбит билигин кып-кылгас тохтобул кэнниттэн биһиги биэрэбитин салгыы тыахпыт, биһигини кытта бииргэ буолун саҥа күнү үөрэн-көтөн туран көрсүн диэн ыҥырабыт. Сотору кэминэн маҥнайгы кылааска киирэр төрөппүттэр, оҕолоох төрөппүттэр олус диэн долгуйар кэмнэрэ, дьарам болҕойун күндү доҕоттор. Маҥнайгы кылааска киллэрэргэ суруйтарыы саҕаланар. Бу оскуолаҕа киирэргэ бэлэмнэнэр оҕо хайдах буолуохтааҕый, итиэннэ тугу билиэхтээҕий? Бу туһунан биһиги биир идэлээхтэрбит эһиэхэ анаан сырдаталлар. Оҕо улаатан уһуйааны бүтэрэн оскуола боруогун атыллыыр кэмэ чугаһаан истэҕин аайы үгүс төрөппүтү долгутар ыйытыы элбээн иһэр. Маҥнайгы кылааска киирэр оҕону хайдах бэлэмниири, ордук туохха болҕомто уурары анал идэлээхтэр маннык сүбэлииллэр. Оҕо социальнай өттүнэн бэлэм буолуохтаах. Улахан дьоннору кытта алтыһа үөрэниэхтээх, оҕолору кытта тэҥҥэ алтыһа үөрэниэхтээх. Ону таһынан иккис хайысхата личностнай өттүнэн диэн бэлэм буолуохтаах. Ол аата оҕо бэйэтин туттуна сылдьыахтаах, быраабыланы тутуһа үөрэниэхтээх, болҕомтолоох буолуохтаах. Эмоциональнай өттүнэн кыраттан ытыы сылдьыбат курдук, туох эрэ ыарахан түбэстэҕинэ мин маны кыайабын, хатыаҕым диэн бэйэтигэр эрэллээх буолуохтаах. Онно биллэн турар үөрэнэр баҕа баар буолуохтаах мотивация курдук сөп. Ол мотивациябыт биһиэхэ икки көрүҥнээх буолар. Биирэ буоллаҕына оҕо саҥа билиини ылыан баҕарар. Улахан киһи буолуохпун баҕарабын, улахан оскуолаҕа үөрэниэхпин баҕарабын, школьная форма кэтиэхпин баҕарабын диэн бастаан оннук буолар сорох оҕолорго. Ону таһынан биллэн турар интеллектуальнай өттүнэн бэлэм буолуохтаах. Сорох төрөппүттэр ол ааҕыы, суруйуу, суот тиһаныылар, ол гынан психология өттүнэн көрдөххө, оҕо бастатан туран өйгө тутар дьоҕура үчүгэй буолуохтаах, тэҥнии үөрэниэхтээх, анализтыы үөрэниэхтээх. Сылын ахсын эйгэбит уларыйан истэҕин аайы оҕо уйулҕата, олоххо көрүүтэ, үлэлиир тэтимэ, ону тэҥэ сайдыыта тэҥҥэ уларыйар. Кырачаан Юра быйыл оскуола боруогун аан маҥнай атыллыыр долгутуулаах кэмэ улам чугаһаан иһэр. Онуоха Мария Мосова төрөппүт киһи быһыытынан оскуолаҕа бэлэмнээх оҕо киирэрэ ордук диэн санаалаах. Биһи уолбут Юра быйыл оскуолаҕа киирэр күһүн. Билигин алта саастаах, онно ыйыгар хэтэтин туолар. Ол иһин ровно сааһын туолан, бэлэм буолан, ровно сааһыгар киирэр диэн күдэһичибит оскуолаҕа. Юра пока аахпат, онно хуруйбат эрээри алфавит букваларын барытын билэр. Онна хуттурун сөбүлүүр. Онон сайыннара сылдьар, биһи онно улаханнык дьарыктаабаппыт. Бэйэтэ баҕатынан сылдьар. Оскуолатыгар үөрэннин диэн, учууталын кытта эрдэтин билистин диэн, оскуолаҕа, паартаҕа хайдах олорорун биллин диэн, бэлэмнэннин диэн биһи подготовкаҕа дьахпытын баарабыт саас. Оҕоҕо сайдыыта, майгыта биллэн турар тус-туһунан буолар. Оскуола боруогун аан маҥнай атыллыыр оҕо хайаатар даҕаны ааҕар, суруйар, суоттуур дьоҕура сайдыбыт буолуохтаах диэн санаа үгүс төрөппүтү долгутар. Маны барытын билиҥҥи олох ирдэбилинэн ылыналлар. Оскуолаҕа хайаан даҕаны ааҕан киириэхтээх диэн буолбатах. Оскуолаҕа биһиги оҕону ааҕарга, суруйарга үөрэтэбит. Онтон эрдэттэн ааҕан суруйан кэлбит оҕо туох да куһаҕана суох, үчүгэй бөҕө буоллаҕа дии. Бастакы кылааска киирэр оҕо бэйэтин миэстэтин, таҥаһын-сабын кыайан дьаһанар буолуохтаах, бэйэтин сааһыгар сөп түбэһиннэрэр билэр-көрөр эйгэтэ эмиэ киэҥ буолуохтаах. Үөрэнээччи бу саамай сүрүнэ киһини сатаан истэр буолуохтаах. Аны эрдэттэн төрөппүттэр оҕо моторикатыгар үлэлэһиэхтэрин сөп. Маннык дьарыктаммыт оҕолор сатаан өр олорон суруйар, таба суруйар, буочардара үчүгэй буолаллар. Дьиэ кэргэҥҥэ остуоруйаны кэпсэтэн, ырытыһан, кыыллары, үүнээйилэри ырыппыт буоллахтарына, бу оҕо кругозора даҕаны киэҥ буолар, элбэҕи билэр да буолар. Эрдэттэн, детсад кэмиттэн Логопедка хырдыннарар гына анал үөрэхтээх специалистэргэ төрөппүттэр хырдыннарыгар хүбэлиэтибит. Хас биирдии төрөппүт оҕото олоҕун биир сүрүн кэрдиис кэмин ыарырҕаппакка эрэ этэҥҥэ аһарарыгар баҕарар. Оҕо оскуолаҕа барарга бэлэмэ төрөппүттэн бэйэтиттэн эрэ тутулуктааҕын, ону тэҥэ оҕотун уйулҕатын төрөппүт бэйэтэ эрэ билэрин умнумуоҕуҥ. Сардаана Худогизова, Андрей Лазарев, Андрей Асекритов Саҥа күн, Дьокуускай. Саха бастакы романиһа, поэт, прозаик Семен Степанович Яковлев Эрэли Кэрэстиин быйыл төрөөбүтэ 130 сылыгар аналлаах араас тэрээһиннэр ыытыллаллар. Ол курдук Чурапчы улууһугар киэҥ хабааннаах Zoom нөҥүө литературнай биэчэр буолан ааста. Бу туһунан Чурапчытааҕы филиал сырдатар. Саха литературатын сайдыытыгар сүҥкэн кылаатын киллэрбит суруйааччы Семен Степанович Яковлев Эрилик Эристиин үбүлүөйдээх 130 сылыгар эр санаалаах эҥсэр этиилээх Эрилик Эристиин диэн ааттаах литературнай киэһэ ыытылынна. Манна улуус салалтата, саха народнай суруйааччыта Сэмэн Тумат, суруйааччы Урсун, Былатыан Ойуунскай аатынан Саха академическай театрын директора Петр Макаров, режиссер Сергей Потапов кыттыыны ыллылар. Улуус баһылыгын кытары сөбүлэҥ түһэрсэн Саха театрын сыалатыгар суруйааччы Маарыкчаан ыччаттара романыгар олоҕуран испиктээкил турара күүтүллэрин эттилэр. Бу спектакль премьерата бу пандемияны сибээстэттик кыратык тардылына гынан баран токулун туттарга буолара былааннанар. Уонна хатаннаҕына аны күһүн суол адьынынна алтынньы балаҕан ыйын алтынньы ыйдаргар Чурапчы улууһугар улахан Саха театрын гостуруола былааннанар. Онон чэ сыл устата ыытыллар тэрээһиннэр үрдээх элбэхтэр. Маннаттан барытыгар биһиги дьоммутун-сэргэбитин активныйдык кыттын диэн ыҥырабыт. Улуустааҕы киин библиотека Эрилик Эристиин ыарахан олоҕун, баай ис хоһоонноох чаҕылхай айымньыларын, сүдү талаанын туһунан бу күннэргэ оҕолорго аһаҕас уруоктары ыыттылар. Дьон-сэргэ болҕомтотугар сэдэх кинигэлэринэн быыстапка туруордулар. Бу быыстапкаҕа биһиги 21 кинигэни туруордубут. Манна сэдэх кинигэ коллекциятыттан Элли Кристин 1948 сыллаахха таһаартарбыт кинигэтэ бар. Ону таһынан Иван Михайлович Павлов Чурапчытааҕы Колотушка диэн. Уонна Күн аанньал ийэбит диэн Тамара Семеновна Яковлева саха биллиилээх суруйааччыта Эрили Кристин ииппит кыыһын туһунан кини кыргыттара таһаарбыт кинигэтэ эһиги ааҕааччы болҕомтотун ылыаҕа. Ону таһынан биһиги улуус үс орто оскуолатыгар суруйааччы туһунан, кини олоҕун, айар үлэтин туһунан библиотечнай, литературнай уруоктары элбэҕи ыыттыбыт. Ону таһынан эмиэ электроннай библиотеканан эмиэ элбэх ааҕааччы туһанан кини айымньыларын ааҕа сылдьаллар. Суруйааччы Эрилик Эристиин бэрт кылгас кэмҥэ уонтан тахса сылга тэтимнээхтик үлэлээн, үгүс айымньылары айан норуотугар хаалларбыт. Күн бүгүҥҥэ диэри дьон-норуот ыччат интэриэһин тарда тураллар. Ольга Ноева, Андрей Ларионов, Саҥа күн, Чурапчы. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Төҥүлүгэ Төҥүлүтүгэр бу ахсынньы ыйга итэҕэл балаҕана арыллан нэһилиэнньэҕэ дьоһун бэлэҕинэн буолбута. Бу сырдыгынан сыдьаайар саҥа сылаас, ыраас эйгэлээх саха балаҕаныгар Дабайаан уонна Оһуокай диэн общественнай түмсүүлэр кыттыылаахтара нэһилиэнньэҕэ саха итэҕэлигэр, сиэригэр-туомугар аналлаах үгүс өрүттээх үлэни ыыталлар. Эһиги бүгүн кэлэн тураҕыт Мэҥэ Хаҥалас Төҥүлүтүн ахсынньы томороон тымныытыгар саҥа үлэҕэ киирбит Итэҕэл балаҕаныгар, сырдык, сылааһынан илгийэр уораҕайыгар. Хас биирдии киһи бу орто дойдуга олорорун тухары итэҕэлгэ кэлэр диэн Айыы үөрэҕин тарҕатааччылар бигэргэтэллэр. Итэҕэл өйдөбүлүн уонна суолтатын Дабайаан түмсүү салайааччыта Ольга Сотникова маннык быһаарар. Итэҕэл диэн бу турук. Киһи ис туруга. Оттон ис турук диэҥҥэ киирдэхпитинэ, итэҕэллээх киһи хайдах буоларый? Итэҕэллээх киһи бэйэтигэр эрэллээх, ылыныылаах, киэҥ холку буолар. Ылыныы бу киһи ис туругун харыстыыр. Ылыныылаах киһи бөҕө, чөл, чэгиэн туруктанар. Киһи доруобуйата этин-сиинин туруга, өйө-санаата барыта итэҕэли кытары быһаччы ситимнээх буолар. Дьиэ кэргэн бастатан туран сырдаан барарыгар, итэҕэлэ уһуктарыгар ийэ киһи бу үөрэххэ кэлэрэ буоллар диэн дьиэ иһинээҕи эйгэни ийэ тэрийэр. Дьонтон ийэ хардаан барда, дьиэ иһинээҕи эйгэ уларыйан барда даҕаны бу эргииргэ киирэн бу дьиэ иһинээҕи бэйэтэ уларыйан барбытын бэйэтэ да билбэккэ хаалар. Хас биирдии киһи туруктаах буоларыгар ыраастаныы, арчыланыы, алгыстаныы уонна Айылҕаҕа сылдьыы сүрүн суолталаах. Олунньу ыйбыт билигин одун хаан айыы халлааны чугаһыыр. Итиннэ буоллаҕына бу аман өс кэпсэнэр, бу бу ыйга биһиги хайдах харыстанан сылдьарбыт, бу хараҥа кэмнэр билигин тымныы оройо диэн аатырар. 10 сыл анараа өттүгэр тэриллибит Дабайаан түмсүү бу кэрчик кэм устата нэһилиэнньэҕэ үгүс үтүө өрүттээх үлэни ыыппытын түмүгэр, саҥа саха балаҕанын норуот күһүнэн туттаран, дьоһун бэлэх оҥорон, инникитин саха омук итэҕэлин сайыннарар киэҥ былааннаах. Зоя Герасимова, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас. Күндү көрөөччүлэр, бу манан саҥа күн биэри бэйэтин үлэтин түмүктүүр эһиэхэ бу үүммүт кэрэ күҥҥэ үөрүү-көтүү ситиһии эрэ баар буоллун диэн ыҥырабыт. Уонна бэйэҕитин харыстанын, кытаанах доруобуйаны баҕарабыт, доруобуйа баар былаана туох барыта баар буолуоҕа. Аныгыс эфиргэ көрсүөххэ диэри этэҥҥэ буолун, ситиһиилээх күнү баҕарабын. Ас мин ырыам ылламмакка эрэ Хаалан хаалыаҕын билбэппин Хас маннык ыйдаах күһүҥҥү киэһэлэр Тымныы кысхарга көмүлүктэрин Ол эрэн мин олоҕум кэрэ кэмнэрэ Эһигини кытары убайдарым Ама бу хатыҥтан түспүт сэбирдэхтии Түһүөххүт дуо эһиги сүрэхпиттэн Күн аайы олох буурҕатын кытары Охсуһартан бокуой булбаппын Хас үүнэр күнтэн күүтэбин кэрэни Ол эрэлтэн буурҕа уостуо диэн Ол эрэн мин олоҕум кэрэ кэмнэрэ Эһигини кытары убайдарым Ама бу хатыҥтан түспүт сэбирдэхтии Түһүөххүт дуо эһиги сүрэхпиттэн Ол эрэн мин олоҕум кэрэ кэмнэрэ Эһигини кытары убайдарым Ама бу хатыҥтан түспүт сэбирдэхтии Түһүөххүт дуо эһиги сүрэхпиттэн Түһүөххүт дуо эһиги сүрэхпиттэн.